Kei ngā mana, kei ngā tapu, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o Something for the People, ko hoki mai a Hinurewa me te tangata nei Raniera Harrison. Tēnā koe my bro. Tēnā koe Chief, kia ora tātou. Hoi anō, um, i tērā wiki ko te kaupapa matua ko te Koroneihana. Ki tatau, ki te kura i Ā, ko te putanga mai o te Ariki nui, te Kuini, ngā wai hono i te pō. I reira koe, i reira koe, pehea, Rāniera? I tino Māori, me pērā te kōrero, tino Māori, he kaha tana kōrero mō te kotahitanga, mō te mana motuhake, mō te tino rangatiratanga, ērā mea e toru i kitea, i, i rāngona, i pā ki te ngākau o te Māori i tae atu. Inā kē te hirahira. Te roanga o te Koroneihana, me, me mihi te kaupapa, me mihi te huihuinga, me mihi te iwi Māori, tae atu ki ērā o Te Moana-nui-a-Kiwa o te ao i tatū atu ki runga o Tūrangawaewae ki Ngāruawāhia. Ā, ka mau kē te wehi, koirā pea te kōrero. I te tūnga um, a te Kuini ki te kauhau, Ai. mau tonu te aro a te minenga. Ai. Mū katoa te marae Ai. ki te whakarongo ki a ia. Ai. I, i te haere ahau ki Whakatāne ki te kōrero ki tō whare wānanga, nā, i tū ahau ki te wā taho ture, mātakitaki ai, mīharo. Nā, i tērā wiki bro, i kī māua, ko, oh, i kī te wahine nei, kore kore ka kōrero ia mō te rangatahi, pa, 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 pa. A ka mea atu, kai whakaaweawe, ka kī ake ana mā, kao kei te kōrero ōhanga ia, mea rawa ake i kōrero ōhanga ia. Um, he ao whakaaro? Well, tuatahi, i, i aro ia ki te rironga o tana pāpā me te noho pani a te tamahine, i reira ka, ka waiwai, ka waiwai aku karu. Ai, tika, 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 i rongo ahau. Ana, i, i whakahīhī a roto i ana kōrero, um, tana aro ki te ōhanga, engari ki te tū Māori. Ai. Whakahīhī ana i, i ērā kōrero ana, ko ia te kaiwhakaaweawe i a tātou. He, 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 he wahine, he mau moko, he ariki, he kōrero Māori, kakama te hinengaro me te arero, ka mutu pea. Māku e kōrero, ko ētahi o ana kōrero i tana kauhau tuatahi ka noho tongikura, ko ā tātou mokopuna ka, ka huri ki te Instagram, ka quote-hia mai ngā kōrero kua puta i tana, i tana kauhau tuatahi. Āe. Me pono taku kōrero, nē? Ahau, ā, tupu i Tāmaki ki te tono, tonga, hoki atu mātou ki ngā Koroneihana i ngā wā katoa, nē? Nō tana tū ki te kōrero ka mahara ahau he tamāhine tēnei e, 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 e aue tonu ana ki tana pāpā kua riro, nē, ka whakaaro, yeah, actually, yeah, ka aroha hoki, hey, you know, kotahi tau tērā, yeah, ka aroha, ka aroha, uh, kei taku ariki. Um, hoi anō, nō muri mai i, i tērā, Um, kātahi au ka uh, mātakitaki te kapa haka, bro. Ka kite au i tō tāua rahi o te Tai Tokerau. Uh, e haruru ana. E haruru ana, ka rongo au te FOMO. E pīrangi ahau kia haere ki reira ki te... Ki te ka, ka whakaaro ahau, ka, ka kī ahau ki taku hoa, e hoa, she made a fan out of me, bro. Nē, ki ahau, ka kite au tō tāua iwi, mm. ērā mea e, e whakahē ana, ko te tokoiti tērā, nē. Ai. Tō tāua rahi, otirā te iwi Māori, ko te takitini tērā e, e whakanui ana i te Māoritanga. Ai. Taku mōhio, uh, koni atu i te 130, 40 ngā kaihaka o te kāinga o Te Tai Tokerau i haere ki te tautoko i te kaupapa. He tino tohu tērā. Ai. Uh, e tautokohia ana I roto tēnei. i te ua. Ai, i roto i te ua. Ā, he tino tohu tērā e tautokohia ana tā tātou kaupapa i te kāinga. Ka mutu e mihi ana au ki ngā mahi a Uncle Hone, a Hone Harawira e noho mai nā ki runga i te 12 hei kanohi mō Te Tai Tokerau. Āe, āe, āe. Ā, kia, kia, Tana mokopuna. Ā, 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 me te mokopuna kua whānau mai te wiki tonu o te Koroneihana. Āe, āe, āe. Ā, hoi nō, kia kōrero, ā, ko, koira, koira ētahi āhuatanga e whakaae mai ana, ā, e whakaae mai ana, āe, e āhua huri ana te tai. Ka mutu i kōrero ia mō te puta ki te ao mārama, nē, i te kawe, i, i tangihia ngā mate i ngā, i ngā kawe mate i taua mm. wiki rā, ā, ko tāna he aro ki te kawe i te ora, ko ia te kuini kawe ora. Ai. Ana, ko tērā aronga ki te ōhanga, um, whakatuputupu, puna pūtea, rapu i te ara e puta ai a Ngāi Māori ki te ora, mm. ai, Kuini Kaweora. Nau mai rā i ngā hua. Koirā pea te ingoa tika mō te mokopuna a Hone Harawira, ko Kaweora. Oh, ai. Ma Something for the People e te Kia ingoa ora. tata. Kaweora. Ui, trademark tira, Nā, trademark Kaweora. tira. Nō reira, um, kia kōrero tātou i te mea, koinei te news o te wā, nē? Uh, ka mutu e haere tonu ana ngā, ngā pūrongo, ko koe hoki tērā, i reira koe hei kaimahi mō te karere. He, he, he aha atu ngā, ngā pūrongo o te wā i puta i tērā hui, e ai ki a koe? Barry, i reira au, uh, mō ngā rā e ono, e ono katoa ngā pūrongo ko puta, puta i ahau, uh, ko te tino pūrongo uh, pai katoa ki au, ko te pūrongo mō te rākau hūmārie, uh, mō te, mō te Royal Guard, uh, ko ngā toa taua, e mea ana te kōrero koni atu i te 100 o rātou ngā mea kua whakangungua ki te rākau, mm -hmm. uh, ki te rākau matarua, he, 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 ko tā rātou mahi hoi no ki te tiaki uh, i te kuini, ka tahi, Ka rua ko te kawe i ā tātou tikanga ki runga ki ngā marae e haere nei te Kāhui Ariki. Koira te ingoa o tērā rōpū? Te Rākau Hūmārie, āe. I tīmata tērā kaupapa i te wā, i te wā i a Te Arikinui, Te, Te Ātairangi Kāhu. Nāna tērā kaupapa i tīmata ai, nā, ka taka tērā ki te Kīngi, ki a Tūheitia, nā, ko tana mahuetanga iho, tētahi o ngā mea, nā te Kīngi tonu i whāngai ki tana tamāhine, arā, ko te kaupapa nei, ko te Rākau Hūmārie. Koira tana Royal Guard. Āe. Ā, ka mutu, e mōhio ana tātou ki tērā hunga, ko ngā mea pēnei a Parekura Collins, mā Naua Heta, ngā hoa mauroa o te kapa haka o Te Pou o Mangatāwhiri, ko rātou te, te hunga e hāpai ana i tērā kaupapa, me te tino mīharo hoki. Me tika. Mōhio koe ki te taurite o tērā i Te Tai Tokerau? Ko wai? Ko ngā Waka Boys. Ai, ai. Ai, I Waitangi nei ngā mea ka hīkoi haere me ngā rugby shorts. Ai, black shorts. Tan line, tan lines. Ai, ai. Ethan. Me tana tīpare. Hoi anō, he, he mea anō i puta ki a koe? Ko tētahi reo i mahue pea, um, ko tērā o te wahine. Nā, e mihi nei ahau ki ngā pao, ki ngā reo pōhiri, ngā karanga, ngā waiata i rere. Mm -hmm. Hoi anō, e te ao Māori, kua huri te ao, ko te kuini tēnei o te rangatahi, he kuini pūhou, he ao hurihuri tēnei, e hurihuri nei, kua tae pea ki te wā e, e, e tū ai te wahine ki te roro o te whare, ki hea ake rānei, ki te whakapuaki kōrero. Mm. Uh, he kuini, he wahine te kuini, tukua. Karawhiua. Koinei ōku whakaaro. Ana, ko te nuinga, arā atu anō tētahi marae nui, ko te ipurangi, ko Tūrangawaewae mō te ao katoa, ko te ipurangi hoki nō te ao, mā te ao katoa, he nui anō ngā kōrero i rere i reira. Rawa atu. Kia tiaki i tērā mō tētahi atu hōtaka. Um, hoi anō, nā, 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 but he tika tāu, nō reira, i te muru o te ahi nei, Āe. Um, kei te whakaae ahau me, me, me kaha ake, me, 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 me nui ake te whai wāhitanga mai uh, o te reo wahine ki roto i ngā whakahaere. Nō reira, mēnā ko koe um, te rangatira o ngā tikanga, ne? um, ki hea kuhu mai ai tō reo, ne? Mēnā ko koe te rangatira o tō iwi, Ka, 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 ka tū koe ki hea kōrero ai? Oh, ki te roro o te whare. No, erangi, i roto i te, i roto i te wiki. Yeah, me āta whakaaro, me panoni, i kuhu mai ētahi āhuatanga hou ki te Koroneihana, nē, ko ngā kauhau, ko tā Tupuora kaupapa, Āe. ako ararau, ana Āe. i tū ētahi wāhine ki te kōrero, nō reira, ehara i te mea i ngaro i mimiti, engari i roto i ngā whakahaere ōkawa, um, i te Koroneihana tonu rā, nē, i mua i te tūnga o te Kuini, Ko ētahi o ngā tāne he tūnga tuarua, tuahia nei kē i, i, i taua rangi tonu rā, kua rangona kē ō rātou reo me ō rātou whakaaro. Um, waiho mā te hau kāinga tērā e whakatau, uh, koinei taku rourou iti hei āpiti atu ki te whare kōrero. I rongo anō au i ētahi tāne e kōrero pērā ana i te koroneihana. Kaua ki te marae ātea, engari ko ngā kōhemuhemu i muri. E whakaae ana au, ko ngā mea i tū tuarua, tuatoru, e, e, e hoa, e hoa, gee, hey. Um, erangi, e, e whakaaro ana au, um, ehara pea, ai, um, ko te whakaute uh, ki ngā whakahaere, ki ngā kawa, erangi e mea ana au, tērā pea kei ngā iwi ērā te mana kia tū uh, te wahine. Nē, mā tō iwi, uh, me, me amuamu koe ki tō iwi pea, mm. kia kōrero koe. Aua, I, I don't know, um, i te mea, ai, ke, kua tae pea ki te wā, ki āta wānanga tātou, uh, i, te, i te pai, i te kounga a Haraini, kua kei te wānanga tonu tātou i te mena me, me hina ngā huruhuru a Haraini, kei te kite tātou e rangatahi ake Ai. ana, ngā Ai. kaikōrero, i ringi me tahuri anō pea tātou ki te āta wānanga, te, wa, te wāhi ki te wahine. Āe, i taku titiro, ahau e whakaaro nei ki te kaupapa he aha tātou e whanga nei kia puta mai tētahi hui nui whakaharahara o ana, ngā kāmera katoa kei reira e kā mai ana kātahi tātou ka noho ki te āta wetewete he aha ā tātou tikanga, he aha ngā tikanga e whai nei tātou. Kia hoki tātou ki ō tātou kāinga, ō tātou marae ake, arā hoki te wāhi e tika ana kia puta ēnei kōrero. E, Tāku e māharahara nei, e tatari ana te iwi Māori kia kitea te kaikōrero, kia kitea tātou e whaikōrero ana ki runga i a Te Karere. Kātahi tātou ka pekepeke, ka hāmama, ā, me, me tū te wahine ki te kōrero, me tū te, te aha, te aha, te aha. Nā, hoi nō māku e kōrero, āe, kua, kia, kia hoki tātou i roto i, i a koutou e mātakitaki ana i te mea nei. E hoki ki, ki tō marae, ki te āta wānanga, ka pēhea tā tātou tiaki i ā tātou tikanga. E whakaae ana au, um, āe, me, me, me tū he wānanga. Me tū he wānanga. Ki ngā marae tonu mō te iwi Māori whānui nei, nē? Ana, um, ētahi o ngā mea, me, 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 me kōrero ahau mō ētahi o ngā whakahaere i kite ahau, e tino mīharo ki ahau te, um, te āhei o te iwi Māori ki te mātaki i ngā mea katoa. E mīharo tērā. Tae, tae e au te mātaki i te Koroneihana, tētahi kaupapa Māori, mō te rā katoa, mō te ono rā. E mīharo tērā. Mai te kauhau a Te Arikinui tae atu ki ngā tāngata e mahi ana i ngā hanawiti kei te whare i te wharekai. Ka kitea ngā mea katoa. Ana, ko ngā, te whatu topa e rere ana, e tiro iho ana ki te marae, ki te awa, ki ngā whakahaere. Pīrangi ana au te mihi ki Whāngārā Mai Tawhiti, nē? Tū rātou. Ā, ka, i ngā iwi katoa i te tohatoha taonga, nē? Mm. Ki te au te taonga a Whāngārā Mai Tawhiti, he moni mm, mahi toi nei, kua whaka, uh, kua whaka mana motuhaketia, uh, kotahitangatia te, te, te ingoa o te moni, noho whakaaro, oho, tiki i tō, um, i tō kīwaha, ka mutu pea te pai. Ā, o, o ērā taonga, nē, he mīharo e, ērā taonga, nō reira mihi ana ki a koutou Whangarā. Um, tākaro ana i te kēmu anō hoki, ki te au Whangarā me Rākaumanga. Ka pai. Taku mōhio koni atu i te 20 ngā kapa haka uh, i tū uh, ki te konohete he manawa toki tū. Uh, ātaahua i te pō o te Paraire i kitea ngā, uh, ngā kanohi uh, ngā kanohi o te Whare Wānanga o Waikato uh, i, i tino hau te rongo uh, i roto i ngā tau uh, me, te, me te tino miharo ki te kite ake anō i a rātou e kotahi ana ki te whakangahau i te Kuini uh, tae atu ki te, uh, te tū whakamutunga i te hātara i taku mōhio ko te ngā, ngā kapa haka o te iwi o Te Whānau Apanui i tae atu tino haruru a Patterson Park i, i, i ngā coasties i te hātare. Tika, he mihi, e, e tino mihi ana um, ki ngā ringaringa, ki ngā waewae o te kaupapa koutou, ā, i, i mahi nui kia eke te kaupapa ki tōna, ki tōna koikoinga, e tino ātaahua te hui ki ahau. E te whānau, mēnā e ū ana koe ki ēnei whakaaro, tēnā, manawa, kōnui ēnei kōrero, ka mutu, tākupu mai ō whakaaro. He pai ki a mātou. Something for the people, let's go.